Co znaczy ten śmiech okropny? Siostro, czy ty chora? Jeżeli wielkiej doznasz rozpaczy, to powiedz, ale ty kochasz Kirkora? Ty bardzo kochasz? Siostro, powiedz szczerze, bo widzisz, rybko, są inni rycerze. Jak będę panią, to ci znajdę męża. Ty będziesz panią? Ty. Balladyna, co ten nóż znaczy? Ten nóż to na węża w malinach. Siostro, jesteś blada, sina. Kalinko moja, co tobie? Czemu ty blada? Ach, jak to okropnie. Przemów choć słówko. Usiądźmy tu obie i mówmy z sobą otwarcie, roztropnie, jak dwie siostrzyczki. Ja kocham Kirkora. Ach, nie dlatego, że Kirkor bogaty, że wielki rycerz, pan możnego dwora, że ma karetę złotą, złote szaty, a jednak miło mi, że chodzi w złocie, że miecz ma jasny, służebników krocie, bo to jak rycerz w bajce, co się rodzi z wielkiego króla i w lesie znachodzi jakąś zaklętą królewnę. Och! Miła, co tobie? Gdybym cię, siostro, zabiła. Co też ty mówisz? Daj mi te maliny. A kto wie, siostro? Gdybyś poprosiła, pocałowała usteczka Aliny, może bym dała. Spróbuj, balladynko. Prosić? Inaczej żegnaj się z malinką. Co? Bo też widzisz, siostro, że ten dzbanek to moje szczęście, mój mąż, mój kochanek, moje sny złote i mój ślubny wianek i wszystko moje. Oddaj mi ten dzbanek. Siostro. Oddaj mi, bo... Bo i cóż będzie? Bo nie masz malin, więc suche żołędzie uzbierasz w dzbanek, czy wierzbowe liście. I tak ja prędzej biegam i przez międzę ucieknę ciebie. Ty? A oczywiście, że ciebie w locie siostrzyczko wyprzedzę. Ty? O, nie zbliżaj się do mnie z takiema oczami. Nie wiem, jak się ciebie boję. I ja się boję. Połóż się na ziemi. Połóż. Ha! Puszczaj! Och, konam! Co moje ręce zrobiły? O!